Ӕнӕххӕстбарджын ӕхсӕнад Мирандӕйы куыст парахатдӕр кӕны. Абон ӕй бабӕрӕг кодта нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав. Уый федта, хомагӕй глютен, крахмал ӕмӕ адджын дӕттӕ куыд аразынц, уый. Куыстуат йӕ продукци ӕрвиты Америкӕмӕ, Голландимӕ, Турк ӕмӕ Казахстанмӕ. Суткӕмӕ бакусынц мӕнӕуы 500 тоннӕйыл. Сӕ зӕрдыйы хоры хауӕццӕгтӕй биологон артаг кӕныны куыст райдайын. Уымӕн сӕ хъӕуы лицензи. Ис дзы хъӕдгуыстгӕнӕн цех дӕр. Битарты Вячеслав сын зӕрдӕ бавӕрдта, куыстуаты рӕзтӕн ӕппӕт фадӕттӕ дӕр саразынӕй. Федтам, бирӕ ӕнтыстдзинӕдтӕ дзы ис нырмӕ. Ӕмӕ ма сӕхимӕ хӕстӕ сӕвӕрдтой ноджыдӕр, цӕмӕй ноджы ӕнтыстджындӕр уой сӕ хъуыддӕгтӕ уый. Ӕмӕ сын мӕ зӕрды уый и, уый тыххӕй абон ардӕм ӕрцыдыстӕм, цӕмӕй фенӕм, мӕнӕ мемӕ сты министртӕ дӕр, горӕты хицау дӕр, цӕмӕй фенӕм, нӕ бон сын цӕмӕй у феххуыс кӕнын, уый. Мӕнӕ сӕ зӕхх хъуыди, цӕмӕй уым сӕ зӕрды теплицӕтӕ дӕр сӕвӕрын баныхас кодтам, цӕмӕй сын уыцы зӕххӕй дӕр радтой. Стӕй уӕд иннӕ хъуыддӕгты дӕр сын нӕ бон фӕкӕсын цӕмӕй у, цӕмӕй сӕм фӕкӕсӕм ӕмӕ дарддӕр сӕ куыст ноджы ӕнтыстджындӕрӕй цӕуа, уый.